Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Kaum muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at, rahimani wa rahimakumullah. Para alim ulama, guru-guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para muhibbin, para pencinta majlis ilmu sekalian yang ulun muliakan. Mari sama-sama kita muji Allah Subhanahu wa Ta'ala karena telah diberikannya kepada kita nikmat iman, Islam, dan ihsan. Dan pada kesempatan yang baik ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala kelompokkan kita sebagaimana dalam firman-Nya, "Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah." Orang-orang yang tidak lalai daripada perniagaan, daripada jual beli untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sebagaimana dicantumkan dalam ayat tersebut, kita semua selalu istiqomah di jalan kebaikan ini. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam setelah kita muji Allah Subhanahu wa Ta'ala, aturkan yang terbaik untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segala bentuk salawat dan salam kepada beliau yang kita rindukan dan kita idam-idamkan untuk bisa bersama beliau. Jangankan kita hidup di akhirat kelak, di dunia ini saja. Walaupun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau berjumpa kita dalam mimpi kita, maka itu adalah karunia yang besar yang Allah berikan kepada kita. Untuk itu, mudah-mudahan dengan kita selalu memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu membukakan jalan terbaik untuk kita agar selalu bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin, para muhibbin, para pemirsa yang ulun muliakan, kita masih dalam kitab Al-Fawaid Al-Mukhtarah, di mana kita sudah sampai pada bab Kitabul Halal wal Haram, bab al-halal wal haram. Ila an qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, haitsu qul fadlul kasbi. Ad-dunya al-mahmudah hiya allati yasilu biha ila fi'li khairin aw yanju biha min fi'li syarr. Dunia itu ada tiga. Dunia yang dipuji, dunia yang mubah, dan dunia yang dicela. Ada yang dipuji, ada yang mubah, mubah boleh lah. Ada yang madmum, dicela. Yang dipuji kayak apa? Yang dipuji itu yang kita bisa melakukan amal kebajikan dan selamat daripada amal buruk. Itu dipuji. Bila kita kawa maamal baik, beramal baik, itu sudah dunia yang terpuji. Nih, malam ini kita bisa salat, kita bisa i'tikaf, kita bisa ta'lim, ikut pengajian, salat isya lagi. Ini amal baik. Maka insya Allah apabila amal baik ini kita lakukan, berarti kita ini di dunia mengisi waktu-waktu atau menjalankan dunia yang terpuji. Artinya kalau terpuji, baik. Nah, sedangkan al-madmumah lawannya. Kalau lawannya itu apabila kita ini dengan sebab kita di dunia ini melakukan sesuatu sehingga meninggalkan yang taat bahkan mengerjakan yang maksiat. Nah, ini dicela. Kalau kita meninggalkan taat, kemudian melakukan maksiat, dunia kita tercela. Ada di antara keduanya ad-dunya al-mubahah, dunia yang diperbolehkan. Apa itu? Apabila kita kawa meninggalkan sebab, dengan sebab itu kita kawa meninggalkan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun juga kita tidak melakukan yang haram, meninggalkan yang dilarang, ya. Tarkil ma'mur la wuqu'il mahdzur, meninggalkan yang diperintahkan, cuman tidak mengerjakan yang haram, itu mubah. Ulangi, meninggalkan yang diperintahkan, namun tidak mengerjakan yang haram. Maka ini adalah termasuk ad-dunya al-mubahah. Dan orang dan manusia terbagi menjadi tiga bagian lagi. Ada yang selamat, ada yang celaka di dunia ini. Bagaimana yang selamat? Yang selamat adalah man syaghalahu ma'asyu an ma'adihi. Man syaghalahu wa rajulun syaghalahu ma'aduhu an ma'asyihi. Nah, ini ada orang yang sibuk di dunia untuk akhiratnya. Ada orang disibukkan untuk dunianya saja. Nah, nang paling pas itu apa? Nang i'tidal, nang menengah itu kayak apa? Orang itu, ya, sibuk dunianya untuk akhiratnya. Nah, ini paling bagus nih. Urusan dunianya digawi, cuman urusan dunia ini gasan akhiratnya. Nah, itu paling i'tidal, paling adil, paling menengah, paling pas. Amun kawa tu memang, ya, ma'aduhu an ma'asyihi, inya urusan akhiratnya haja. Cuman kada seberataan kawan itu. Nah, kalaunya yang paling pas, paling menengah, yaitu menggawi dunia tapi gasan akhiratnya. Nah, itu paling bagus. Nah, kayak tadi kita kan alhamdulillah berdagang iya, berniaga iya, berusaha iya, tapi kada lupa dari zikir kepada Allah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Insyaallah, nah, ini yang terbaik sudah. Ada jua orang akhirat haja, akhirat haja, kada lalu menggawi dunia. Bisa jadi nang menggawi dunia untuk akhirat tu lebih mulia. Karena suatu ketika Nabi Isa alaihissalam, Nabi Isa ketika lewat, ya, kelewat melihat orang duduk ibadah haja, takun Nabi Isa, "Apa ikam gawi seharian penuh ni?" Qal, "Ata'abbadu ya Ruhallah." Ulun beribadah haja, wahai Nabi Isa. Seharian kah, semalaman kah, siang malam ulun beribadah haja. Ujar Nabi Isa, "Faman ya'uluka?" Siapa nang maungkusi ikam? Baik, ikam ni beribadah kada bemakanan lah. Samati-matinya lah beribadah, ujar Nabi Isa lah. Ujarnya, "Kada, Nabi Isa, ada nang maantari makanan." Nah, siapa nang maantari makanan? Siapa nang maungkusi ikam, nukarakan apa kaparluan sehari? Ujarnya, "Kaka ulun. Kaka ulun maungkusi." Jadi kaka ikam jaka maungkusi tarus? Iya. Mbah ikam apa? Ulun ibadah haja, doakan kaka dan segala macam. Spesial aja beribadah, kada ada gawian lain. Ujar Nabi Isa, "Akhuka a'badu minka." Dingsanak ikam tu lebih beribadah lagi daripada ikam. Nah, gitulah. Jadi kalau nya handak tahu ibadah itu yang terbaik dunia, ya, memang dikerjakan tapi untuk akhirat. Tapi kalau akhirat saja dia minta-minta, mengharapkan pemberian orang lain, jauh lebih mulia lagi orang nang menggawi dunia untuk akhiratnya. Hidup di dunia bercocok tanam, jaka kita tu bermodal, berinvestasi gasan akhirat. Nah, ini nang paling haram. Mun inya manadahakan tangan haja, kakaku nang maantari makanan, kena kakaku maantari minuman, apa keperluanku, bajuku handak tapas, inya manapasakan, ada nang disuruhnya manapasakan, inya barataan, kakanya ni ahli ibadah daripada nang beribadah nih. Nah, jadi perlu kita bujurakan nih cara berpikir kita. Bujur ai, amun kakanya tu pulang, sudahnya inya kakanya tu ahli ibadah, sudahnya pulang kakanya ni istilahnya tu rajin pulang begawi, magin lagi tu. Kayak kita, misalnya lah pian siang tadi begawi behimat, ya kalo lah. Gasan makan, minum, anak, bini. Amun bini beribadah haja di rumah tarus. Nang bini mangaji ja, nang bini sembahyang ja di rumah tarus. Tapi nang maungkusi siapa? Nang maungkusi nang laki. Nang laki setengah hari aja kawa beribadah, nang bini seharian penuh full kawa banyak beribadah pada nang laki. Maka lebih banyak nang laki ini pahalanya pada nang bini, ya kada? Jadi perlu kaya itu. Kaya apa haja pian rumusnya, tabila kita mampu manolongi orang nang beribadah, kita sama pahalanya orang ahli ibadah itu. Kan ada orang baamal, apa nih ngarannya, bagawian, oh, bagawian. Misalnya orang ini bagawian gotong royong gasan membangun masjid, wah, gotong royong barataan. Ada nang bamasak haja gawiannya. Masaknya banaung, dan gotong royong bapanas, bapuluh leer, ya kalo lah. Ini bamasakan ja mun ibu-ibu nih. Ada kekurangan minyak, ya ambilnya minyak dari rumah. Sikung kekurangan baras, baras ambil dari rumah. Masing-masing nang tukang memasaknya bawa bahan masing-masing, takumpulan. Nah, itu bisa taganal nang bamasak tu pahalanya pada nang bagawi nang itu pulang. Nah, jadi kita lihat pokoknya Allah tu maha adil sudah, maha adil. Maha adil, sangat adil sekali. Hanya saja kita ni kada boleh sabuting haja ni digawi. Kawa tu barang sabarataan walaupun sikit-sikit dan dijalankan terus. Wa su'ilal Imam Ahmad bin Hambal. Ya. Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali pernah ditakuni urang. Wahai Imam, kaya apa pendapat pian, orang tu duduk aja iktikaf di masjid, di masjid aja gawiannya, kada bagawi-gawi tu pang. Duduk aja beribadah. Ujarnya baucap kaya ini, "La a'mal hatta yu'tiyanillahu ta'ala rizki." Aku kada bagawi tu pang, Allah tu akan beri aku rezeki. Ujar Imam Hambali, orang tu jahil ilmunya. Nah, bujur haja, Allah Ta'ala tu maha kuasa, maha bisa, maha mampu. Kita ni duduk haja gin datang rezeki bisa. Bisa itu Allah Ta'ala bisa nang kaya itu. Dan Allah Ta'ala maha kuasa, laisa kamitslihi syai. Innama amruhu, pokoknya kun, yakun. Nah, jadi, ya bujur kita. Tapi kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akal, pikiran, sekira kawa mausahakan kita bagawi. Sekira kawa bisa makan. Jangan nang kaya itu. Amunnya makanan tu kada girakakan tangan maambil, kada mau kanyang jua, ya kalo. Nah, ini ada asbab, ada khudzu bil asbab, ujar Nabi. Ambil, usahakan asbab musabab tu apa. Munnya handak dapat rezeki, asbab musababnya bagawi. Ya kalo lah. Masalah Allah datangkan rezeki banyak atau sedikit tu Allah mendatangkannya. Yang penting kita mengambil asbab bil musabab. Ambil, itu penting. Jadi jar Imam Hambali, orang tu jahil bil ilm, ya, kada tahu dengan ilmu. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kesempatan kepada orang yang mengusahakan dunianya untuk akhiratnya. Bila dunianya digawi gasan akhiratnya, dapat pahala sudah tu. Bahkan ada orang-orang malamnya kada banyak kawa bagamalan, datang ka rumah malam, sambahyang magrib, sambahyang isya di langgar, bulik lagi ka rumah, sudah mangaruh guring. Kada sawat lagi baapa-apa, kalapahan sudah siang bagawi. Jadi malam ni baya magrib sampai isya, nah habis teh baisya, kalapahan sudah. Bakalapahan apa? Jar Allah Ta'ala, inya ni napa garang bagawi gasan anak bininya. Anak bini diusahakan apa? Supaya jadi anak soleh, supaya jangan meminta-minta, supaya anak bini jangan makan nang haram, supaya anak bininya selalu dalam, ya, apa namanya, arahan kebaikan-kebaikan. Kalau inya kada bausaha, kada duit nang dikulihinya, kaya apa mamuasi anak bini supaya baik, supaya jangan mencuntan purun, jangan maambil hak orang. Jadi diarahakan, diulahakannya, inya maulah gawian gasan anak bininya. Maka ujar Imam, ya, ujar Imam Ahmad bin Hambal dan kalangan ulama salaf mengatakan, itu adalah dosa yang dikafarat oleh Allah Subhanahu, itu adalah amalan yang mengkafarat dosa. Ha? Yang mengkafarat dosa terbesar tidak bisa ditemukan, tidak bisa didapat, melainkan orang nang bausaha gasan anak bininya. Han, jadi banyaknya leh kafarat dosa. Jadi makanya lah kita nang bagawi sehari tu asal nang gawian tu cucuk aja lawan syariat Islam, gawian tu nang dibulihakan, kada melanggar apa-apa. Nah, insya Allah tu jadi pahala, jadi ibadah tu. Kada usah ngalih-ngalih bajual apa ngarannya nang satumat ha, ya kalo nukar ampar apa andak mija muka rumah, bajualan muka rumah. Nukar ka toko harga partaian, jual harga eceran, ya kalo lah. Sederhana banar nang kaya itu. Nang itu tu nah, nang bagawi nang itu. Lalu dari itu inya kawa menukar makanan, nukar minuman gasan ke rumah keluarganya, nang itu ibadah itu. Makanya Ini harus kita tanamkan, aku nih hari ini mulai hari bedagang nih beribadah. Amun aku beribadah tercampur nang kada baik, gagal, sia-sia ibadahku sayangnya. Dan ibadah ini bisa menghapus dosa-dosaku nang lain. Nah, ini toh. Jadi pola pikir kita, cara berpikir kita, kita bujurakan dahulu bahwa itu ibadah. Jangan menganggap nih ini dunia, malam ini khusus akhirat. Kada, itu ibadah jua. Cuman syarat ibadah apa? La tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Nang kita begawi tadi, bedagang, berniaga, kah apa, jangan melalaikan kita dari ingat pada Allah. Apa contohnya zikrullah itu? Zikrullah itu sembahyang, ya lah. Udah waktunya sembahyang, ya sembahyang. Ya. Waktunya juhur, juhur, waktunya asar, asar. Sudah tepat waktu, iya am dah toh. Maka nang kita gawi lapah-lapah mulai isukan sampai tangah hari, tangah hari sampai asar, asar mungkin sampai hari kadap. Nang itu tuh dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan nyamannya. Insya Allah. Makanya nang halal ini sebujurnya jangan maupati pendapat orang. Jangan ini jar nang haram gin ngalih ujar dicari. Apalagi nang halal. Inya memang pikirannya nang apa haja asal dapat duit aja, itu nang salah dah. Inya pola pikirnya asal dapat rezeki aja, walaupun haram asal dapat aja. Nah, itu salah. Itu kada mau dapat pahala tuh, kada mau kafaratuz dzunub tuh kada bisa. Nah, jadi insya Allah, insya Allah kalau kita muamalah setiap hari begawi kita itu, kita niatkan ibadah. Makanya pakai bismillah, pakai zikir, ya kalau lah, ada sabarataan. Belum lagi lah orang nang apa ngarannya, orang nang beribadah, orang nang berdagang misalnya, tijarah itu kan berniaga, usaha, jasa, kemudian ada upahnya, jualan, kemudian ada lebihnya, ada untungnya. Nah, itu tuh ibadah tuh. Apalagi kalau mampunya, kalau inya mampu berjualan, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala apa? Adkhalallahul jannata rajulan kana sahlan mushtariyan wa bai'an. Allah akan masukkan ke surga orang nang bilanya berjualan tuh ringan, bilanya manukar tuh ringan. Maksudnya ringan tuh baik, berjualan ini kada apa istilahnya tadi lah, rahmah lah, kasih sayang lah orang kan, batutukar kayak itu jua. Iyalah. Bilanya batutukar kada pati menawar banar jua sampai nang oma orang kan sampai kada ada lalu hujungannya, kada bisa jua itu batutukarnya lah. Orang berjualan nang itu memang hendak ada usahanya situ. Nah, nang berjualan pulang kada boleh pulang menyumbalih. Ya kalau nyumbalih, apalagi berjualan nang apa tuh? Berjualan kain kapan, misalnya orang perlu kain kapan kada ada lagi, wah, 10 kain kapan tapi ada orang berjual nih, kecuali larang ya Allah, nah, itu kada boleh. Mun ada kita di Buntok nih, handak dibari orang banyak kain kapan lah, ya kalau nang berjual kain kapan nih, kebanyakan membari aja tuh, masya Allah. Nah, jadilah berjualan mudah, jual mudah, beli mudah. Amunnya manawar kan wajar manawar. Cuman manawar ini bilanya kada sesuai kehendak penawar, supaya dinilai sedekah ada caranya. Misalnya lah, berapa harga barang nih? Orang harga barang nih harganya 200. Ujar kita menawar 100 saja. 100 saja jar kita leh. Ah, kada kawa jar urang. Paling kawa 175, kada kawa 100. Ai jaka itu jar kita. Kutukari 100. Tapi aku bersedekah lawan pian 75. Wah, harat tuh lah bersedekah lawan penjual tuh. Munnya kaya itu harat, niatakan dalam hati aja, kada apa-apa. Ai ja nah, tukar 100. Ini 75 labihannya. Nah, itu sedekah tuh. 75-nya sedekah. Atau niatnya bila kita bertawar, gol kita manawar orang, asalnya 200, kita 100 saja, maka kita meniatkan bila aku berhasil menawar barang ini nang asalnya 200 jadi 100, berhasil aku menawar, kusadakahkan 100-nya nih. Wah, itu harat tuh. Niatnya apa? Menawar nih bukan supaya banyak duit, kada banyak berkurang, kada, supaya banyak bersedekah. Wah, itu harat lagi itu. Itulah yang Allah akan masukkan ke dalam surga, penjual atau pembeli yang seperti itu. Abdurrahman bin Auf. Ingat lo sahabat yang paling sugih, termasuk paling kaya, Abdurrahman bin Auf nih. Sugih Abdurrahman bin Auf nih. Berjualannya kada tapi keras, kada tapi larang, kada larang kada berjualan. Berjualan unta 1000 ikung. Kada ada hujungannya. Jadi bila inya ni berjual unta 1000 ikung, sehari 1000, sehari 1000 jual unta. Cuman kada ada berhujung. Di mana untungnya? Untungnya Abdurrahman bin Auf tuh tali kekang unta tuh. Bila unta ni dijual, cabut sidin anunya nih, Tali lehernya nih nah, apa ngarannya tuh? Tali ai ngarannya lah. Ikatan apa jar kita tuh? Mun di sapi apa ngarannya? Hah? Ngitu haja nang dijual, ngitu harganya sadirham. Apabila seikung unta sadirham, munnya 1000, 1000 dirham, itu ja untungnya Abdurrahman bin Auf. Jadi ringan inya menjuali orang, makanya payu banar kan. Kenapa? Ya kada ada hujungan di situ haja. Mun kita kikira apa diulah hujungannya leh? Bejual mie kotaknya. Kotak mie sakotaknya berapa? Ada sawat 1000, 2000. Itu hebatnya Abdurrahman bin Auf, ini menjual dengan ringan. Menjual dengan ringan. Tapi apa jarnya? Fama rabiha illa uqalaha, ba'a kulla iqalin bidirhamin, farabiha alfa wa rabiha min nafaqati ala ahli yaumihi alfa. Jadi untungnya sehari 1000, sehari 1000, sehari 1000, amunnya 1000. Amunnya 10.000, kada 10.000 dirham pulang pun sidin. Itulah Abdurrahman bin Auf. Begitulah cara sahabat berniaga sebagaimana yang dicontohkan Rasulullah dalam pasar Islam di Madinah. Ya Allah, pasar Islam. Jadi begitu Rasulullah hijrah ke Madinah, ingat nih sejarah ini perlu diingat-ingat nih. Sebujurnya dahulu ada pasar Yahudi di Madinah tuh, sudah ada pasar Yahudi. Jadi ketika pasar Yahudi itu di situ ada praktek riba, ada praktek rugi merugikan orang lain, praktek tipu menipu itu di pasar Yahudi nih. Jadi jar Abdurrahman bin Auf, tunjukakan pasar. Tunjukakan pasar, tunjukakan tempat. Anu mun kaya itu jar Rasulullah, sini buhan sahabat. Lalu Abdurrahman bin Auf minta tunjukakan, dapat wadah bejualan. Bejualan di wadah orang Islam, pasar orang Islam nih, kada ada merugikan, kada tipu menipu. Di pasar Yahudi nih bila ada bejualan nang buah-buahan misalnya lah, nang buruk di bawah. Ya kalo lah, nang baik di atas. Atau beli kucing dalam karung, kada kelihatan nang buruk nang baik atau kadanya, langsung bungkus saja jual. Sementara di pasar Islam kada nih, terang-terangan buka urak barataan, lihati, ambil, pilih saurang. Nah, ini saini harganya, pilih saurang. Kada ada merasa dirugikan. Pada akhirnya apa? Tutup pasar Yahudi ini tadi. Kenapa? Karena orang kecewa dan orang Yahudi berbelanja ke pasar Islam. Nah, itulah. Karena emang jual beli Islam ini asasnya asas tolong menolong. Ya Allah, tolong menolong. Si fulan bejualan ini, kita perlu ini, orang bejualan ini niat menolongi orang, nah hendak ini. Ya kalo, nah menolongi orang. Ayo nyamannya orang cuma menukar ke Jakarta sana langsung. Nah, kejauhan, kada kawa melihat memilih, nang dilihat di muka ini nyata jelas. Kita nang online wahini nih, amunnya mau ada salah, ya kalo kada sesuai lawan spesifikasinya, kada sesuai lawan speknya, bila datang lain barangnya, merasa rugi kalo kita menukar. Nah, memang nyaman bahadapan ini. Nah, belum lagi kesalahan pengiriman, kesalahan anak buah orang memilih di tokonya, akhirnya sampai ke kita lain barangnya. Nah, lalu merasa rugi. Memang nyaman nang bahadapan melihat. Nah, itu jelas sudah. Walaupun hukumnya online itu baik, boleh hukumnya jual beli online. Wal bai'u yasihhu fima yanfa. Jual beli itu dianggap sah dan mendapat pahala jikalau jual beli kepada sesuatu, terhadap sesuatu yang bermanfaat, ya, bermanfaat. Jadi kalau nya bermanfaat, jual belinya tuh sah. Mun kada manfaat jual beli, belum lagi kada sah, belum lagi pulang berdosa. Mudarat, nah mudarat, apa nang mudarat? Ya, penyalahgunaan narkoba, ya kalo lah, penyalahgunaan senjata tajam atau senjata biasa. Nah, ini akhirnya mendatangkan dosa. Setiap jual beli yang hanya menguntungkan satu belah pihak dan merugikan pihak yang lain, nah itu haram hukumnya. Sebaliknya nih, jual beli nang untung nang menjual haja, rugi nang menukar. Nah, itu haram hukumnya. Nah, kaya apa toh? Ya mungkin memadahakan barang nih dijaminnya ini padahal palsu, disambatnya asli dan segala macam. Nah, itu kan akhirnya rugi pembelinya, haram hukumnya. Ada jelas lah. Ulun yakin pian lebih tahu dari ulun karena banyak nang berdagang di sini pada nang kada. Kita lanjutkan. At-tahdzir minaz zalim. Tadi halal dan haram, masih berkenaan dengan yang halal haram. Haram bila berbuat zalim. Kalau seandainya Allah Subhanahu wa taala, kalau seandainya kita punya dosa kepada Allah Subhanahu wa taala 70 dosa, ya, 70 dosa. Dan kemudian satu dosa terhadap hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jauh lebih ringan 70 dosa kepada Allah Ta'ala tadi. Bahkan dalam riwayat lain, 700.000 sembahyang, ya, kada menandingi satu dosa terhadap hamba Allah. Nah, 700.000 sembahyang yang makbul, ya, itu akan diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala asbab kita melakukan kezaliman terhadap salah seorang hamba Allah. Saikung aja, sabuting aja kezaliman kita hamba Allah, 700.000 sembahyang diambil. Nah, ini annal falasal wahida min mazalimil ibad tukhadu fi sab'umi'ati salatin maqbulah. 700.000, masya Allah. Naudzubillah, ini ya, makanya bilanya kita lawan orang, berhadapan lawan orang, berinteraksi, bermuamalah lawan orang, lalu kita ini menipu orang tuh, nah, ingat dosanya nang berat, lapah kita menghilangi dosanya. Mudah-mudahan dengan kita banyak beramal saleh, banyak begawi tadi, siang bagawi malam kalapahan, itu menjadi penghapus dosa kita barataan. Amin. 70 dosa kepada Allah lebih ringan dibandingkan satu dosa kepada manusia. Apalagi kalau memakan harta orang dengan batil. Nah, ini jelas haramnya bersangatan, haram yang berat benar dan susah untuk kafaratnya atau menghapuskannya. Jadi kalaunya kezaliman itu mampu kita hapuskan, alhamdulillah dihapuskan. Ada kisah dahulu lah. Ada orang berdagang naik kapal laut, begaduhan, apa ngarannya tuh, warik. Ya, alaihi kir gitu. Jadi warik ini yarmi ad-dananira fil bahar. Jadi buangnya duit. Ini ada kantong, kantong majikannya ini ada kantong duit nih. Jadi bisi warik dibuangi duit. Duitnya dibuangi warik lah, dibuangi ke laut. Jadi orang melihat aneh nih, nang ampun warik, nang ampun duit ini melihatakannya warik membuang, lihatakannya. Oh, jurang, apa dilihatakan warik itu membuang nih tuh? Anu, jar nang ampun duit nih. Aku suah bajualan susu, susu tuh kucampur lawan banyu. Ya. Maka kucampur banyu, kujual. Nah, lalu warik ini membuang. Pertama aku rasa kada terima warik ini membuang duitku nih. Tapi aku sadar, lihatakan aja, mungkin ini adalah kafarat. Aku pernah menzalimi orang, mencampur banyu lawan susu. Jadi sampai satangah kadut duit nih, nisfu surrah, satangah kadut nih dibuang, dinar nih, dibuang sampai satangah kadut, habis satangah kadut duitnya tuh. Ujar surang, napa jadi satangah kadut tuh ampih? Aku dahulu jasin suah mencampur. Yang asalnya setengah wadah, jadi sawadah susu tuh campur lawan banyu. Nah, kada ketahuan lo untuk kali orang. Jadi ini jarnya mungkin adalah kafarat daripada kesalahanku. Dilihatakan sidinnya. Nah, dibuang ke banyu. Kenapa aja sidin? Asalnya banyu, bulik ke banyu. Nah, jadi kan duit banyu campur ke susu ya kalau banyu kalau. Jadi duit dinar, apa tadi, Bang? Banyu campur ke susu ya. Lalu warik ini membuang duit ke banyu, banyu laut tadi. Lalu akhirnya nang asalnya banyu bulik ke banyu aja sidin. Nah, jadi tobatnya sidin ketika di perjalanan di tengah laut. Maka kita ini daripada kita kafarat itu membayarlah, melunaskan atau menebus bahasanya kafarat itu. Kalau asli dari bahasa Arab, kafarah itu pelindung, pelindung. Kafarah, ghifarah sama tuh. Ya. Jadi kalau bibinian, bibinian itu kalaunya bemukana, bibinian atau berjilbab, ada dulu kain di dalamnya. Nah, sebelum jilbab itu namanya kafarah atau ghifarah. Ghifarah atau kifarah sama tuh. Artinya pelindung. Jadi kada jilbabnya nang rigat atau kada langsung mukana. Apalagi bila habis baudu, amun langsung pakai mukana, mukananya karena bisa basah, lembab, digulung, lalu betahi mananan ya kita lah, tahi lambuan. Nah, jadi dilindungi dengan kain bibinian tuh. Nah, itu namanya ghifarah dalam bahasa Arab. Nah, kita itu menebus kesalahan itu, ya itulah, ya terpaksa yang jadi korban apa nih? Kain itu, biar aja kain itu jadi korban. Yang penting mukananya kada rigat. Nah, kada basah. Yang penting jilbabnya kada basah. Nah, namanya ghifarah atau kifarah. Nah, jadi daripada kita menebus itu, lebih baik kita melakukan yang sebaiknya di awal. Kalau seandainya menzalimi orang itu dosanya, ya, Dosanya menzalimi orang itu seperti dosa orang nang mengambil hak zakat kaum muslimin. Ada orang yang diutus Nabi, ya, ada orang diutus Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, untuk memutiki zakat. Nah, mutiki zakat. Lalu di antara zakat tu ada zakat kurma, zakatu tamrin, zakat kurma. Lalu dimakannya kurma tuh. Nah, ujar Nabi, inya ni dikubur sekarang saat ini dibakar oleh api dalam kuburnya. Itu terbakar di kubur, makan duit zakat. Karena memakan kurma itu tadi aja. Nah, ini orang yang zalim sama dengan ini. Nah, orang yang zalim terhadap orang lain, maka sama dengan orang yang makan duit zakat yang sekarang di kuburnya diazab, ya. Jadi jar Rasulullah, "Uffin laka, uffin laka." Rasulullah ni lewat kubur menyebut, "Uffin laka, uffin laka." Celaka engkau, celaka engkau. Ah engkau, ah engkau. Kenapa? Karena inya menzalimi orang lain, mengambil duit zakat. Ya. Kalau seandainya tangan kita, ini kalau tadi jual beli atau segala macam, ini kadang ada kita zalim mencuntan pun urang, mencuntan. Jadi kalau dalam hukum Islam lah, mencuri itu dipotong lah, dipotong, potong tangan. Ya, teknisnya pegelangan kanan kena, kiri pulang kena, sini, sini, sampai habis lah. Pokoknya amun sampai habis ni masih kada tubat lagi, kayapa pulang mencuntannya caranya. Nah, pokoknya itulah hukum Islam. Dan memang Allah tu adil. Kenapa jika diterapkan? Ya itu tadi, kalau itu diterapkan kada nang waninya mencuntan sebujurnya. Jadi efek jeranya yang diutamakan dalam Islam itu. Bukan kita melihat, wajar apa ekstrimnya Islam tu, kerasnya Islam tu, orang mencuri potong tangannya. Sebujurnya coba kan terapakan nang itu. Di akhirat kada dihukum lagi, ya kan sudah tobatnya langsung di situ tobatnya. Nah, kecuali mau ulangi lagi pulang. Di akhirat kada lagi dihukum karena mencuri. Coba kalau orang mencuntan, misalnya, kemudian dipukuli orang sekampungan, tapi nya kada bertobat, tetap di akhirat dihukum lagi. Tapi kalau nya hukum Islam berlaku, mencuntan, potong, itu kada lagi dihukum karena di akhirat kena. Jadi pulang orang tahuan, nah, takutan orang mencuntan beratan karena hukumnya diterapkan. Nah, itu. Tangan ni ketika mencuri, tangan ni hina, tangan kita ni bila mencuri hina. Padahal jatahnya, batasnya mencuri itu, siapa batas mencuri itu? Kalau seperapat dinar, nah, disebut di sini. Faidza saraqatil yadu rub'u dinar quti'at. Seperapat dinar aja, tangan ini seperapat dinar aja mencuntan, potong tangan hukum Islam, batasnya lah. Kita lihat harga emas berapa wahini. Kalau 1 dinar kan 4,25. Kalau 1 dinar, ingatlah, 1 dinar tuh 4,25 gram. Nah, kita lihat jadi internet hari ini. Nah, harga emas hari ini. Nah, nyaman aja kan. Jaringan kuat aja. 842.993 atau 843.000 hari ini lah. 843.000. Ada kan yang menjual emas punya salah, nah, tagurakan. Sagramnya 843.000. 1 dinar berapa gram tadi? 4,25. Kaliakan 843.000 kali 4,25. 3.582.000 itu 1 dinar. 3.582.750 rupiah hari ini lah. Hari esok lain lagi. Cuman hitungannya 4,25 gram tuh pang sudah. Oke. 3.582.750 rupiah ini kan 1 dinar. Bila orang mencuntan seperapat dinar, lah, bagi seperapat nih, bagi empat lah. 3.582.750 rupiah bagi empat. 895.687,5 rupiah atau 896.000 ganapakan. Ada nang mencuntan 896.000, potong tangan, hukum Islam. Cuntan HP, berapa harga HP-nya? Mun harga nang HP nang BB atau lampu BB lah, belampu besintar. Nah, nang itu kan sampai 500, 100 kita orang bejual ini. Nah, 200 ada. Kada potong lagi tangannya. Bila mau mencuntan hitungan saparapat dinar atau mun hari ini hitungannya 896.000 kita ganapakan, potong tangannya. Itu mencuntan. Tapi amun kita memotong tangan orang, orang kada bersalah, bayarnya 500 dinar. Ini urang kada basalah. Apa kita tapotong parang sembarangan, tatatak tangan urang. Atau inya menyuntan, padahal kada menyuntan, kita tatak tangannya, misalnya tasalah kita. Maka diyatnya, tebusannya 500 dinar. Berapa sadinar tadi? Nah, kada ingat lagi am. Berapa juta? 3 juta labih. Nah, emang labih itu nyaman hitungannya. 3 juta 500, tinggal berapa kan? 3 juta 500 saja kali 500. 1 miliar 750 juta. Apa yang ingin ulun sampaikan di sini gini. Saat ni mancuntan, mencuntan 896 ribu, potong tangan. Saat tangan dipotong tanpa salah, tangan kita dipotong tanpa ada kesalahan kita, maka orang tu menebus kesalahannya 1,750 juta. 1 miliar 750 juta. Ayo, pian, handakkah baduit saya itu? Tatak tangan. Pokoknya tangan ini saat mencuri hina. Ini yang kita ambil hikmahnya. Tangan ini saat mencuri hina. Saat dia dizalimi, dia mulia. Nah, tangan ini dipotong orang kada bersalah, mulia. Maka mudah-mudahan tangan kita tidak mengarahkan kita kepada yang di apa tuh, yang dihina oleh Allah Subhanahu wa taala, mendekati yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulianya kita kalau berbuat baik. Memang rasanya kada ada bisi ini, kada ada bisi itu. Apalagi menipu orang lah. Mun menipu orang, alih jua inilah. Orang menipu tuh nang kaya kada supan tuh, pin aneh banar. SMS kaya, "Anda mendapatkan 100 juta." Nyamannya nyambat. Ayo ja ikam ambil 90-nya, aku 10 haja, urusakan sampai habis. Ya kamu bujur hadiah atau ya kalau ini pulang seikung ditipu, seikung ditipu. Aku kaya ini, tolong pang aku ini. Kaya orang di higa ni kada bapinanduan. Rupanya bukan masalah inya itu apa ngarannya ya, hebat manipu, kada. Kada harat kada manipu, mun harat manipu tuh berhasil tarus. Kada harat kada, cuman jiwanya sudah kotor. Bila sudah tamulai sakali manipu, tuh mangariau pulang handak manipu pulang tuh. Kada cukup sakali. Nah, bila sudah sakali kawa membunguli orang, sanangnya membunguli orang kawa, nyanyat pulang, bunguli pulang, bunguli, bunguli, sampai orang barataan tabunguli barataan. Sampai orang tahu barataan, jadinya kada mau peduli. Yang penting berhasil. Nah, ya kalau ini jiwanya sudah terbiasa. Makanya kita nih jangan kita kotori jiwa kita nih. Apabila mulai tamakan sebuting sedikit saja nang halal, nang haram, nah, nang haram datang pulang. Amun nang halal, jar ulama salaf, apabila idza akala min haramin ata'at, asat jawarihuhu sya'at am aba, ya. Siapa nang memakan nang haram, asat jawarihu, maka anggota tubuhnya ni maksiat tu pang sudah. Arahnya kaya itu. Suka atau kada suka, sya'a am aba, suka kada suka, pastinya maksiat. Bila makan nang halal, maka anggota tubuhnya itu berbuat baik, ata'at jawarihu, anggota tubuhnya akan taat. Sya'a am aba, suka kada suka, tataat tu inya. Pina kada tapi suka tulak ka masjid, tapi tulak ai ka masjid. Pina koler ka majelis, tatulak ai ka majelis. Napa? Inya makan nang halal. Allah dorong, ya, sehingga inya menjalankan kakinya, menggerakkan anggota tubuhnya untuk hadir majelis ilmu, untuk ibadah salat di rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena tamakan nang halal. Jadi tangan ni tatkala inya amanah, inya sangat berharga. Tatkala dia khianat tangan ini, maka dia jadi hina. Amanah jadi berharga, hina, apa namanya, khianat jadi hina. Amanah dia berharga, khianat jadi hina. Nah, ini tangan aja tuh sebuting nah, bisa kita alihkan kepada yang lain. Hati kita misalnya, kalau lah hati kita dan amal qulub muqaddamun ala amal batin, muqaddam ala amal zahir. Amal batin, gawian hati lebih utama daripada gawian di luar, gawian zahir. Nah, itu pulang kan. Cuman yang sempurnanya zahir ini jendela batin. Zahir ini jendela batin. Hati kita ini ada punya jendelanya. Di mana jendelanya? Keluar, menengok keluar dari hati mana? Dari mata, dari telinga, dari muntung ini, dari tangan. Ini jendelanya ada. Hati di dalam, cuman ada punya kamera keluar, punya media nang keluar, nang zahir. Nah, kebiasaannya nang zahir ini, kebiasaannya ya, secara umum Nang zahir ini cerminan batin. Ya, cerminan batin. Tapi kalau seandainya nang zahir ini salah, tapi batinnya baik, insya Allah nang diutamakan batinnya jua. Nah, tapi yang diutamakan adalah pekerjaan batin diutamakan daripada pekerjaan zahir. Ya, sempurnanya batinnya baik, zahirnya baik. Yang batin hati inilah maksudnya. Pernah satu ketika Abdullah bin Dinar keluar bersama Sayyidina Umar bin Khattab jalan-jalan, di jalan tetamu penggembala kambing, tetamu penggembala kambing. Ujar Sayyidina Umar, "Hai penggembala," inya kada tahu penggembala ini bahwa nang betakun ini adalah Sayyidina Umar. "Hai penggembala." "Napa?" jar penggembala. "Tukari nah kambing ikam nih saikung. Tukari." Ujar nang penggembala, "Ini lain ampun ulun, ini ampun majikan ulun." Oh, lalu Sayyidina Umar mauji, diuji Sayyidina Umar, "Eh, kini aja, kutukari kambing ikam, ikam bepadah lawan majikan ikam tuh kambing ikam dimakan serigala, saikung aja, banyak nah, ratusan. Saikung aja nah, kutukari, ambil duitnya gasan ikam, aku perlu makan kambing nih, handak kami sumbalih. Jadi kam ambil duit nih, kutukari kambing ikam, bepadah lawan majikan ikam kena kambing nih makan serigala." Nah, Sayyidina Umar nih mauji nih. Lalu ujar nang penggembala tadi, "Fa ainallah? Di mana Allah?" Ujar penggembala tadi. Sayyidina Umar nih lalu menangis. Rupanya iman penggembala ini kelihatannya rusuh, pakaian merigat. Tapi ketika diuji oleh Sayyidina Umar, dia mengatakan, "Di mana Allah?" Nangis Sayyidina Umar. Lalu Sayyidina Umar datang, "Mana ampun kambing ikam?" Situ datangi Sayyidina Umar. Ujar Sayyidina Umar, "Ini kubebaskan, kutukari inya, bebas inya, kubari duit, jangan lagi pian gawikan sebagai penggembala." Wah, dibebaskan Sayyidina Umar daripada menggembala, jadi budak lah, budak penggembala kambing. Nah, oleh karena itu, saat orang tu berbuat, apa jar urang tu, berbuat jujur, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti seorang penggembala, hamba sahaya penggembala kambing atau domba tadi dibebaskan oleh Sayyidina Umar, dibeli daripada majikannya. Wallahu a'lam bissawab. Waktu Isya sudah tiba, kita minta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita baca ini luar biasa riwayat-riwayat yang menerangkan kepada kita bahwasanya agar kita tetap takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan selalu istiqomah di jalan takwa, di jalan kebaikan, karena itu adalah jalan satu-satunya yang mengantarkan kita kepada ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala dan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita sabarataan termasuk di kalangan hamba yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita sempurnakan ta'lim kita pada malam ini dengan membaca doa kifaratul majlis. Subhanallah wa bihamdih, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ulun minta rila minta halal atas segala kekurangan dan terima kasih atas segala bentuk perhatian. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.